Ram Terang arong arat atum pherangke amei kangni. Lakhai 25 Nilip constituency kepalo Chatiana Ram Terang arong arat atum pherangke amei kangnipo. Kedamtang 2016 aningkan pen WTI NGO Nilip VDC Chairman Win Ronghang lapen Borchali Teron atum kachechak ateng pen papleng ponpedet ajok Ram Terang arong arat atum pherangke athengno ning kangsamsi nangchepaklangdun. Tangte rong arat atum pherangke athengno nangkaningjedun ning kangsamsi nangchepaklangdun alamthe le ilitum arjupon hurlonang. News Desk Report, DY365 Karbi Live. Aphrangsi nangtum aphan pherangke abitung mati nangtum aphan akero pilo. Nelitum media kechopha dam athe lahenlo. Nelitum aphan WTI atum nangkechechak ason pen kepleng ple ajoine si nangtum aphan nangthanlo. Hidi alongle lapen Hembiti pulo, Hembiti abang hiri sivet. Lapen ke hidi alongle abang ke Hapre si pulo, Hapre sitame kelongtang atum ta patta longledalang, lapen kelonglelang atum ta do-olang. Lasi nelitum aphan nangjor pidun tha pulo nangtum aphan. Long, akero pi parpiklo, media atum aphan, nanglitum aphan kepha nangkok alamthe abang lahelo. 2016 aningkan pensi nelitum laso along, alongri along mate so arong NGO atum nangvanlo. Nelitum aphan nangchak ateng pen kepleng ple alamsi pini nanglitum aphan kepha nangkok alam lahelo. Atheke nelitum aphan longle, hidi longle lapen Hembiti, Hembiti chiri hini nangpiji pulo, chiri sisi nangpilo. Doning 90 pen. Lapen hidi alongle Hapre si nangpiji pulo, penang atum don throksi an bak ke pilo, lapen kelongle penang an dolang. Lasi labangso alongle nelitum aphan komantusi labangso alongle nangpiji ma. Lapen jongsi labangso alongle nelitum aphan nangpi thekthelo pulo tangte, ba nelitum akar-i pen pleng ple pulo tangte nelitum aphrang ke-o tekang arong man along setame nelitum chedam nangkokpo. Atheke non ke monit nang pima nangchan nangjarbomlo, alongle abang ke ladak 19 house mate don 90 pen dak don piloma, chiri ingkoi vet. Chiri ingkoi alongle ke dak don 90 kedoji lake chetangte. Lapusi nelitum asomar atum non nangchanbomlo, non nelitum kedoji konatlo. Lapusi nelitum aphan jongsi labangso hidi longle ta nangpi thekthelo pulo tangte, nelitum aphrang ke-o tekang adim setame arong man tame chedam thu nangkokpo. Lapen jongsi labangso alongle nangpi pulo tangte, nelitum aphrang ateng ason choklem chodam thekpo lahelo. Neli ahin pen kepachini alamthe lapen dothulang, ilitum MDC setame dak labangso Sutiana, labangso Ram Terang arong, labangso atovar aphan tame nangchechak do, alangli setame labangso atovar nangpiji. Penang an ningkan pen nangchechak seta pini arni anta labangso atovar avelang. Lasi labangso atovar setame nangpiji aphan nelitum, neli ahin hoi pen tame choningridun, kardom nang. Kardom, neli men Babu Rongphar, neli pini dak Sutiana Ram Terang arong. Nelitum, nanglitum aphan media hoi pen kechopha alamthe ke lahelo. Nelitum kechopha alamthe ke lahelo, kenang abang ke nelitum aphan WTI atum NGO atum lo, nelitum aphan nangchaklo, nelitum aphrang kedo ke Koilamati area si do. Si haladak pen nelitum aphan nangchak pen, nelitum aphan hidi longle, lapen Hembiti, nelitum aphan nangchaklo, setame nelitum aphan nangkepi pen, non abang ke nelitum aphan dak Sutiana area an nangvandetlo, setame nelitum aphan nangkechak pen, kepleng ple penang an dolang, alanglitum kepleng ple, mane keklem an abang ke ajahak keplenglo, ajahak kepleng ple. Lasi hala kepleng ple abang ke lapuson helo, non nelitum, nanglitum aphan kepachini nangkok lapen hala nelitum aphan nangkepi la NGO atum aphan abang kepachini abang lalo, hidi alongle abang nelitum aphan nangpachokchelang. Athe don 90 angbong pen nelitum aphan nangkepi non don throksi vetlang. Don throksi abang ke nelitum akam abang choklem longbomlo, setame nelitum aphan miyadi patta an nelitum aphan nangklem piji. Hala longle ahemphu atum setame nelitum aphan amen anta nanglar-eji pu ansi nelitum ansi nangpiji pusi nelitum aphan nangchaklo. Sitame nelitum aphan non anta pilo ho ningkan 2000 2016 pen nelitum aphan dak vanlo sitame pining ningkan 2024 aningkan an sitame nelitum aphan nangpachunpipedetlo. Lasi nelitum abangke ning oi pen ning duklo, non abangke nelitum hala ke hidi longle kelongle atum abangke nonke kechum ave si non abangke lasonsi vangjuilo. Amatsi anke non abangke nelitum aphan labangso alongle alanglitum nangpithuji ba nangpachunji ma nangpachunche ma jongsi alanglitum jongsi nangpachunchedet pulote nelitum abangke kopulo ma athe aphrang kedo adim sitame nelitum abang ako hadak hidi longle do sitame nelitum hadak ako chedamthu nangkokpo, chiklem damthu nangkokpo. Athe nelitum cho nangkokji. La jitu la don throksi vet kelongchot abangke nelitum ta thekthedetpo, are dak do thekthedetpo. Athe hala kelongle don 12 abangsi ong munak la. Lasi hala kelongle atum aphan sitame kipi-etji aphansi ako nelitum ako non pining ningkan 2024 aningkan pini ako nelitum aphan pilo ho nangchiningrithullo. Athe nelitum aphan ningkan throksi nerkep an dak nelitum aphan nangbi-etlo sitame alanglitum akam abang non anta chepachunchedetlo. Lasi laso akam ako chepachunponji aphansi ako alanglitum aphan chiningrilo. Alanglitum nangkeklem ahut abangke lalo, Dilip Deori, alake bang asolo, amen lo alanglitum amen, lapen Borsali Teron, alangli ke Japrayan penlo, lapen longle dak Nilip along abangke aphrang VDC chairman lo hala Win Ronghang, alanglisi nelitum aphan nangchaklo, sitame alanglitum nangkechak pen sitame nelitum aphan nangpachunpipedetlo. Lasi alanglitum si thotsi ako non alanglitum jongsi nangpachunpi pote alanglitum aphan mesenlo, chiningrithullo. Jongsi nangpachunchedet pulote nelitum abangke aphrang adim sitame nelitum chedamthu nangkokpo. Lasi labangso along ako nangcherapdunji aphan dak Nilip MAC Pobitro Rongpi aphan sitame chiningrilo, laso alam along nangcherapdunji aphan, lapen dak councillor kechari dak CEM Tuliram Ronghang aphan sitame neli ta chiningrilo, nelitum kadokave dak ronghoi pen sitame labangso along nangcherapdunji aphan, laso alongle kepalong-etji aphan, lasi neli nangtum aphan neli la-ansi pachini cholo, kardom.